Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani aziya onorar muntu ar kessú noiya ferecani loiyóre aiccí. Age Allar cúkuriya, ar bade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aziya tarík óiye de 9 tarík, 8 mac, 2025. Aziya kessú onorar muntu ferecani loiyóre aiccí de. Añára onora basi no faijjum falla, ziín niki dec bidecor mazé así, hái farir no farir, ham asé nái. Tók adde no tók, ekkán añára óileyo cántir decót, no óileyo cántir decót. Ekkán dhorot así de, añára bidecótta yíanolla bóli añára ekkána gorí ferecanit táki. Yían osubida nái. Yían Allaye añáráre hól gorí felaibó, Allaye añáráre basai loibó. Toi aññí aziya onoráre ekkán ferecanir ekkán hotá fúnaibálla bóli onorár muntu aiccí de, onorá fúniso. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ó bondú ókkol, aññí añár faijja maincóre hoóidde, kiyé Rohingya maincóre, baf bái maincóre hoóidde, bái maincóre hoóidde. Te aññí de asé kiyé Rohingyar Salamot Alir fua Anuar. Kiyé siníba, kiyé no siníba. Bóle añáttu ekkán biyaram óiye. Bóle gór duar de asé nái ehón. Aññí Rusót tákitam. Tóile eçé gór duar báñgi felaiyé, aññí de asé añáttu hána sora ói giyói. Aññí dhaktor hána eçé beggúnor mazé duñri saiyí, añáre elaj no gorér. Te hánottú lou de añár, sukóttu faní zargói. Tóile de asé aññí beci beyalot fori giyói. Aññí tuáñrattú ká gorí musáda sair, dhaktor hána loite, gór duar nái. Aññí haiyali sora hoó de, haiyali sora táki diya. Te tuáñra baf bái ókkol decótta manúic asó, faijja asó, bái boin asó, ekena uccí asó, tuáñra arekka gorí musáda gorí faribó só. Aññí tuáñrattú musáda sair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Cúkuriya báiyain, onorá to fúni faijjó. Toi añára zodi ek báiyor modotor mazé ek bái zodi tíyai no fari de zodi óile, añárattú foran loiyóre táhon no sa. E murubbi óiye, e bái óiye, Allar pak zagat táki ze bidiyo gán lamaiyé. Alhamdulillah, añárar báiyain, faijja manúic noóuk, kiyari feramor manúic noóuk. Íbar lombor aññí bidiyo mazé tulí diyí, lekí diyí. Honíkka loi kontak gorán, íbar loi kontak gorí, íbare, íbar zorulotoré añára onoráttu fura gorí don, añárar hók. Kiyólla, ek báiyor modotor mazé zodi ek bái zodi tái no fari de zodi óile, añára insánor bútore noó. Iín uggúa oinno decór koume zodi dekíle, e Ruáingga koume iín endilla de né. Uggúa manúic tarár koum endilla dukkót foijjé de, firi no sar, endilla ekkán montaibba goríbo. Tóile oinno oinno koumottún, hás gorí Cinattún minattún, ítarattún uggúa manúic gorib táito no de. Ezzonore ezzone modot goríyore ek kumotot tulí de. Toi yíanolla ítarattú gorib nái. Añárar koumottún beca beci asé gorib. Hodúne gorib kúala nizor fiyal gúne. Ar hodún ári no fari gorib boni giyói. Allattú zetókkonor mazé zaré zendilla naki toufik loiyóre salaitó mone hoó, endilla toufik loiyóre sala foré. Tóile e báiware onorá zedún niki báiyain Saudi Arabot asó, kiyari feramor ók, oinno farar ók, oinno decór ók, añára Ruáingga koum óile añára fottí ekzone ibáre 1 thiañ 1 thiañ fari, 2 thiañ 2 thiañ fari, fottí ekzone modot goríyore, añárattúnare becó fán goríyore, añára modot gorí ibáre tulí diyum. Íbar sirissá, íbar táibar están, íbar zeddúr niki zorurot asé, zorurot yíanoré añára hól gorí diyum. Beggúne zodi añár bidiyó yían zeduggúne fúniba, eduggúne e manúic íbaré, e bái íbaré hámaka áte thaniyoré tuliyoré tíya gorí diba buli acá gorí. Kiyá añár báiyain, añára onorá aziya asé de báiyain eri, añára Rohingya koumor báiyaindor bútor, murubbi ókkolor bútor uggúa báiye fura ekkán ekkán Arkanottún ekkán ekkán elakare borat gorí gorí ek bosór ek bosór hábai faribó de, endilla añárar Rohingya báiyain ókkol asé. Añáttu zana asé. Ekkán elaka elaka borat gorí gorí ek bosór ek bosór hábai faribó de, endilla báiyain murubbi ókkol asé. Onoráre Allah dóribo kal kiyamotor maçot. Ei, toré añí eduggún sompotti dilam, edún foicá dilam, añí ó toré endilla foicá beggúnoré di faittám. Toré foicá diyóre tor mon saiyí de, toré don diyóre tor mon saiyí de. Tui iín hon zagat hóros goijjós? Allar rasta ma hóros goijjós né? Náki oboidó rasta ma hóros goijjós? Endilla zodi sual goille añára honikka juab di no faijjum. Toi yíanolla mor báiyain, añára sualor juab di faribán, Allar muúntu zaiyóre córmida ówa no faribán. Añára meérbani gorí e bái íbaré, ze endilla bái zeçé óuk, endilla ocóhai zodi fori giyói de zodi óile, honó baile faile forokko zodi endilla mosibotot fori giyói de zodi óile, añára fottí ek báiyainde añára tuli dóri giyum, añára iín tulatuli gorí, añára bái íbaré mosibotottú uddár gorí diyum. Kiyá, noóile añára kal kiyamotor maçor mazé añára honikka ari no faijjum. Toi yíanolla mor báiyain, añára fottí ekzone e ziníc yíanoré amol goríyum. Añí arekkán bidiyó sosiyal midiyar mazé gorédde añí dekír. Tóile yíanor mazé añáttu kessú hotá hoitó mone hoór. Onorá yó becá beci deikkó, ar kontak honikka gorí no farer, honikka loi no farer. Tóile yiántu arekkán bidiyó solibó, uggúa maiyafua, uggúa gurafua. Thailenot óibo, dalalor átot óibo, hon dalalor átot, hon gudamot, yián gom gorí zana no zar. Tóile ze honó báiyor gudamot ók, ze honó báiyor átot ók, onorá kontak goríba, maiyafuwa íbaré súraibálla, endilla manúic entezar ói roiyé. Íbar beçaye no súrar, maa bafe no súrar, bafe no súrar. Kiyólla? Íbaye golti goijjé, óito fare maa bafor hotá no mane, óito fare beçar hotá no mane, etolla aiyé goi. Honó dalalor kosúri no, dalale edún foicá gorí hóros goríyore ainné eddúr foijjonto. Tóile dalale yó endilla foicá sára honó di no faribó, eri di no faribó. Toi yíanolla bóli dalalor kosúri honikka no, ehón dalalore maincé tuwa de, dalale manúic tuwa de enno. Yíanolla dalalor kosúri no iín. Zodi ítara thiañgún hóros gorí aní baade, sóiyi salamote aní baade, eçé zodi ódot aníyore manúic íba gosóiya no tákile, maiyafua ók, morotfua ók, maiyafua íbaré uddár goróiya zodi no tákile, hámaka etodin foijjonto foóñsa foré. Ar tará zodi zeddúr fare eddúr hána ugairá zodi no dito, zane basito né, 6 mac, 8 mac bóli hoór. Toi yíanolla mor báiyain, uggúa báiye sosiyal midiyar mazé añár dhake asé, maiyafua íbaré súraibálla ekine kálor sáte íbaye hotá hoiyé, onorá honó báiyainde endilla maiyafua íbar loiyóre kontak gorí faijjó, ar maiyafua íbaré súroiya doiya zodi táka zodi óile, har hátot asé de. Endilla báiyainde zugazug gorí faribá, onorálla honó muckil no óibo, onorár honó ekkán bifot no óibo. Kiyólla? Allar Rosul báfiyóre, Allar Rosul kúci óibolla, yíanolla bóli nizor zat de tolla, musolman de tolla, musolman hísafe, insaniyot hísafe, maiya híbare uddár goríbolla, maiya híbar ziyán niki hádesa óiye, hádesa yíanoré kiliyar goríbolla bóli entezar gorédde. Ar kessú no. Aññí yíanolla bóli, aññí fura koumoré yían icára goijjúm, mor báiyain, onorá honíkiyór acá loiyóre decóttu neeli no óiba. Cáyed tuáñr baf ók, cáyed tuáñr beça ók, honíkiyór acá loi tuñí góror baáir no óiba. Kiyólla? Tuáñráre aníbou, tará thiañ foicá hóros gorí, tuáñráre zudi arekbar zudi gosóiya no tákile, tuáñrár hálot endilla óibo beggúnor gín. Ín dalalor kosúri no dóribo ín. Dalalor kosúri óito bóli, aziya dalale bordac gorí no fari, bidiyo gorí onlainor mazé sári diyé. Kiyólla? Honíkiye endilla insaniyot rakíyore surai faribólla. Te yíanolla hoóidde, nizottú zudi kepasiti táker, ó, añár thiañ loi aññí zaiyum de. Endilla hoóiyoré zudi aái farodde zudi óile, aái faribá, ar noóile onorá honíkiyór acá loi no aiccó. Ekmattro Allar uore bóroca gorí, nizor uore, nizor añçór mazé nize bór di, endilla gorí aibólla kucíc goríba. Te mor báiyain, añára onorá fottí ekzone endilla goríyoré basi tákiyum. Añáráre boóut dhoilla bodhoilla torika loiyóre, boóut dhoilla bodhoilla luf ókkol añáráre boóut zone boóut dhoilla gorí dibou. Kiyólla, dec bidecóttun beggún honó ek dhoilla no, átor oñló ekku fuainna no. Kiyé muhábbot gorí aníyum, en hoiyóre tulíyoré addán fotór mazé lombor bolok di féler. Hotábattára no hoór. Te maiya híba dukkót no foribó né? Fori zaibói. Te yíanolla honíkiyóre kiliyar gorí biccác no goríba. Acá gorí de aññí beggúne eddúror mazé buzí faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar montú noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar ceneloré sabskraib, laik,